In de Spiekerstadt sünd de Brüchen an'n besten to sehn. Hamborg is von Alster, Arms un Fleten dörchtrocken un hett mehr Brüchen as Venedig un Amsterdam tosamen. 2485 Stück. Hüüt is Hamborg en Millionenstadt. As de Hanse opkümmt, gifft dat bloot knapp 6000 Inwahners. An'n Nikolaifleet is in't 15. Johrhunnert dat Zentrum von den Haven. Von hier ut warrt Koorn ut dat Ümland na överall in Europa seilt. Wo Koorn, Water un vele Seelüüd sünd, dor is de Döst nich wiet. Keen annere Stadt hett üm 1500 rüm so vele Wirtshüüs as Hamborg. An de 600 Stück. In de Diekstraat an'n Nikolaifleet hüüt noch to sehn. De Elv vör de Döör, man liekers fehlt wat. De egene Togang na de Oostsee, dat egentliche Hannelsparadies von de Hanse. De Woorentransport na de Kontore op Gotland un in Nowgorod löppt af 1392 över 80 Kilometer wiet op Ewer över den Kanal na Lübeck. Al 1241 is de Hansebund beslaten Saak un kriggt en egen Währung, de Lübsche Mark. De starke Währung von de Hanse maakt gierig, so ok den Piraten Klaus Störtebeker. In de Hansetiet is de Grasbrook man bloot en natten Elvinsel. Dat warrt seggt, dat Störtebeker un Gödeke Michel hier 1401 henricht worden sünd. De Hanse is en politisches Bündnis worden un sett ehr egen Rechtssystem jümmers strenger dörch.